agindwe terkhusus Kang Sipudi babak kampil kerinana sukut karo mergana si tepung ernolih-nolih salamindo kalimbubu puangdo terkhusus Kam Kerina Sipudi babak kampil sukut karo mergana si tepung. Sembiring kalmarkana ibaskam gondai rebelaska taturang bapa nanai keledangku Ngoturikan dundaya tenduka langnang dangi kami anak berundu kuda dalindu resada kari inakarik dwe bapa kalnade kaledangku nuri kenate duka langnang dangi kami anak berundu anak berusi minterindu si kurang beluke nang dangi kam karinana kali bubu puang kami malam kelngeyate kuturang bapa nadayadangku mamangku mami bagai kelnge nina kata pusuk turang nandai berusul biringe rikut kenras kata pusuk silik impal baik bengkilan si tepukul margane Ibas pertenakan kami anak berundu sukut karo kemargana emekap nibas dungi peradatan percabun babarek kampun turang sembiring kemargana ngaku kelnge kami melala kekurangan kami turang du kami bibidu silikim paldu hendak mekam terbelu ngajari kami sembiring kemargana kinting kemargana ulah kamar biar ibas beluk kami kurange maka sekendula pada kacar si makuli
maka kami perbelu nanggap kam karinana turang sembiring kalmarkana mama kinting markana ibas dungi peradatan percabun babare kampung rek anak kami berusi tapue turang sembiring markana kinting kel markana gondai seken kami karena tukur perjabun babare kampung rek gondai alokan du karena kalu remeriaku kurkam karina maka remasuma sulah karina pertadinmu nang dagi tengah-tengah cah bubare kampung re sembiring markana silar pilih silaran doba ginting kel markana maka bagai sepiring kel markana ginting kel markana turang bapa nanayadangku mamangku mami ginting markana ibas kepulungan rek karinana kibas warisi sendakena malam kengeate ku natap-natap sang turang bapa nadayedangku maka terus larasa dakarina karignu ngajari kami karinang kanak berunu kanak berusi minterinu si kurang belukek maka kampe karinat nama juang-juang turang bapa nadayedangku sembiring markana ginting markana mamangku mami ulah sada pekam si banggar-banggar sehat-sehat kelkam karina tambah-tambah dagai rezekimu cawir dagai kelkam matuang kalimbumu puang kami kam karina bolangna kempur nodongna kemia berusi tepu adinggo kamreja pura simpal dre ginting markane dedie babare mamana sayangi dulak pagi perjabun dre babare mamana ulah sia-sia kendukini latikan bapan dre si tepu markane babare mamana babare mamina anakku kemia berusi tepu adinggo sekam pagi tengah-tengah jabu bekiladu kinting markana bibidu berutamar maleme tading kendu pagi lagu du sila mau kuli tengah-tengah jabu bapa dusi tepu margane emia berusi tepuku maka totokan kami dake percabun panjang pagi maka totokan kami mempusan kidi berlulakam pagi kakai pagi turadu bagai lapat dapat dulu kampe bagai dedi ginting kelmar kanak-kanakku terbeluk kamat nukur kelimpal be adi berusi tepai labo payah mat nukur
asal keri-keri pagi paket HP ne tawang pagi arusun maka bagen ginting merkana berusi tampung sehat-sehat macuaktu wakam dalani perjabundu maka cawir pagi perjabindwe cawir matuang babere mamina kempu bolangna kempu nonongna kampe bagen silik kimpal si tepu merkana sangap kam perjabu kenanak dwe berusi tepu sangap kelkam dan ken anak kami kelan dwe ginting merkana kampe tambah kesehatan du silik kimpal tambah dage rezeki du cawir dage kelkam matuang silik kimpal si tepu kel margana maka bagen sukut karo margana kam karina nasada dalanan silar pilih silar doma rikut kenras tenebus kembrandwe kal kam karina kampe tetap resada karina karikmu maka malam mate kali bubu puang tanatap natap sukut karo kal margana sila kelar pilih sembiring mergana telu sendalanan singalot cikan perninin bere-bere ading godong sakendu kari kaca selamat nangdangi perjabun babare kempundu sakendu kari kahamatendu sekali tare kali bubundu puang kami ginting mergana singalo perkempun mencuang-cuang kita kerina oknan di bapak si pulung rikut kentua sangat petamba nantang singalak nako rikut kentua sangat petamba nantang singalak kelakna dan kita Pulong matulong ari capek kolarayo kampabare kempu kami sinda bukan bana panjang gelap perjabut durko kampalimbu bupuang sila kalar pilih ulagam si sakandukah matendu tarik kalimbu bundu ginting mergana oh iya nampe rezeki bagi kini malam benate nese mesui ate rani pikulut bagi emakang ayolah tendinta tuturi di bata berena sangat naman banta oh emakang ayolah tendinta tuturi di bata berena sangat naman banta baginda kita pulung matung aring kape kolarayo suang sukut si tepu sila karnoma cawir matua kam karina oh kam kalimbu bupuang sila kelar pilih cawir karina kam matua rodak kam karina resturang be resilih palbe si tepu margana nadai kemberahan si tepu margana dia bagi-bagian sembiring margana terkhusus kam singalo bere-bere perninin cikan
lakat tadingan puang kami singalo perkampun ginting mergana rikut ras kali bubu si pedemui sebut karo mergana anak berundo bagai-bagian cakami ngasup reban si muhuli guna pahagakam turang bapak nandai dangku silih himpal permen bibina permen bekilana mama ningan kataku mami ijakak dula payona ijakak dula tengtengkani anak berundu ula tama-tama sakudu kurundu kali mubupuang kani bagen kata pusuh bibindu turangdu nandai buru sembiring rikut ras kata pusuh silih himpaldu bekilandu engkap bapak si tepung mergana si babare sembiring rikut ras kata pusuh nandai buru sembiring si babare ginting ulah tama-tama nari sangkut kukurundu kalimbu bukani sangkut pegiau kurundu ay nangkutkan pakai buah marik manuknya sundu mejuah-juah kam kerina ulah kamit si banggar-banggar pakai kata toto pasu-pasu anak berundu sukut karo mergana si tepung nandang ituan di bata rebelas kata MK berkelang-kelangkan babah kinting mergana si rebelas kata ay maka bujur kali bubupuang kani ay sirang muli pekari kita ibat jamburin danari turang bapak nandai nangku mama ningan kataku mami rikut ngataku turangku ay sirang majuah-juah mulih pekam kari kurumahdu sekalak-sekalak lalit alang abad nakam karibas perdalanan tetap kam kari kawali Tuhan sah ngacai rumahdu sekalak-sekalak dapat indu pikari impal kami permen kami keluarga rumah ay kadang sehat-sehat ngejuah-juah kia bagian totokani anak perundunan bagian pakap kendang do kali bubupuang kami ibas kendang dui kami anak berundu anak bermenterindu labopang pengadikam landek sajang ngenca tertinggal-tinggal kam kari sir jabatan kari ngatur kendang bukundu iya sir jabatan atur kendang kali bubu kami atur bujur kam kundul kusukut kam kali bubu kami kam telu sadadarinan kam tamar malam mergana bagai perikut ikuras sini perdui kami anak berundu geting mergana bagai pes amati kami kam puang kami kam kembar mergana singalokan pergampun ija mama impal ibas perjabun anak kegelan kami mungkin dah kam
Entahlah bo dan do bagi pas akap do perlahan kami anak berundu. Gia sekali memaimpal labo baru tamar malam. Si kesuhu kami anak berundu ginting mergana. Sajangan cani kami anak berundu. Erpangrapan ke kami memaimpal. Ija dakam berukarowe makani kami anak berundu. Olalah bandulit pendobahanna. Ras baru tamar malam. Enam surah-surah kami. Dengan petambah si memaimpal. Bagai pemami ngata turangku. Mungkin entah lagi bagi ukurundu karena perbahanan kami anak berundu. Kami sukut ginting mergana. Baik dah kami penenahkan karena pudun membandukam kali bubu kami rapuang. Sajangan sa ngejap kami ngidah kami. Lah kepeka mertak-tak ibas kekurangan kami anak berundu. Maka ibas senda makanan ni kami anak berundu. Ertoto kami membandu, ertoto kami mendibata. Segala kejoh-johan kesangapan lah dari segar tangan dokam kali burah puang. Segala bancipe, tamang kesangapan. Guna anak kami, ras pemain kami si baru karo. Si manteki perjabun nabas warisi senda. Ija tu kerana senda mama impal. Mungkin dah kam labo kam do bagi pas karena perbahanan kami. Iba senda ulah kam retak-tak karena kami anak berundu. Sajangan ca enam kami anak berundu. Sibar-sibar baginda nganca karena keluhuran kami anak berundu. Ya jadi karena kata ngampuranan akan termenda kita semua yang ibas ginting mergana. Jadi apakah kita sinambahisa karena kata kuenda labo kata penutup. Kami permen kami sembuyak kami. Salamir nolih-nolih Kalimbu buta ras puang takrina. Bersentari kami lebih manbandu Kalimbubu puang kami silar pilih sila kalar pendobaku ibas bertenakan kami karina sukut kinting mergang nak-anak beru dua anak beru simin terindu Emeka pibas dungi parada dan perjabung babare kampunu anak kami ginting mergana si babare tambar malam kampus sembiring
pulung gome kampulung karina na bapa turang nade kaledangku maman kun kataku mami rikut ngatakel kuturangku ibas pertenakan kami sembiring merkana tambar malam kal merkana ngaku ngendak kami turang du bibi du silik kimpal du bangkiladu melalakal nge sila payot na sila tangtang na endam kam terbeluk ngajari kami karinana turang du bibi du silik kimpal du bagai kenget nina nandai beru tambar malam ngaloi rananmu rikut keras bapa kinting merkana ibas sersadana kelarik de sembiring kel merkana melalang gondai kam rebelas kata rikutkan barekan toto pasu-pasu si makuli nagdangi percabung babarek kampun re anak kami mamang kumami silik kimpal ningen kataku turangku sembiring margana tabar malam kal margana maka bagai sepiring kel margana tamar malam margana turang bapa nada yedangku kutakal ngep morakate indu turang tamar kel margana du wai babarendai bagai dilaki sadadage babarendai bagai diberu sadapela kal dagai tepatna ku tengah-tengah jabudu babarendu si dilaki si jabukan bane turang tambar malam margana hijagan dubai didok babarek kampun dikan pagi belin babarek lagi na pagi berutambar malam bagai katendu lakapekam sagap didok babarek kampun turang tamar malam margana la beru tamar malam si pedemui babarek kampun turang tamar malam margana beru si tepu ku perdemu wikel mamangku mami tanda-tanda na beru si tepuai beru tambar malam tengah-tengah jabudu gondai seken kami ulum masih turang tambar kel malam margana maka kelengah kunge permen kami kanak beru si tepuai
jadi berutambar malam tengah-tengah jabunuk maka kampe sangat ngalokan ulu masai turang tambar malam margana sembiring kal margana sangat dagekam bereken totok si pasu-pasu maka kai karina na totok kenduk nang dangi perjabun babare kempundai kanak kami maka kayu kendi batala karina kami bubupuang kami maka kampe karina nama cuang-cuang ulah dagekel kambang gerbang cawir dagekel rina kamatuang kali bubupuang kami sila kelar pilihkan maka bagi nandeng kuku nandeng berutambar malam hulan nari germorak-morak kelkam nandeng kuku nandeng sekali kelngegi ialah ku cabut turameg mamang kue ku legi permen beku nadek maka kalau ken permen be bagi ugaru palit nanadengku maka kalau kena ku bas pusuk du bibingku aku ke permendu berutamar malam dai bibingku ku bibing maka kampe sehat sekat macuak tu wak nadengku bibingku kampe bagai bapangku gitingkel mergana edak rejabu aku bapa giting mergana engkau matugung ras mekaga perjabun kue bapakku bapa engkau kuakap mekaga perjabun kuras permen kue bapangku giting margana asa ngasup dulit asa gagang dulit engkau tuang kendu ibas perjabun kue bapangku kunadengku maka kampe sehat sekat majuang-juang bapangku kunade berutambar malam ginting mergana sehat-sehat dula kambang gerbangku cawir dagekel kamatua bapak ginting mergana nade berutambar malam maka bagi anakku kedi emia permen bangkilana kau mendai tangkas begitu kainina mama du mami du bolang du nondong du anakku ulah sia-sia kendukai pada kajarne kanakku kedi ginting margana maka pakai keras dalang ken karina pada kajar mama maminde ikutkan kai kari nakai nina mama mami du bolang du nonong du anakku maka latri dah kami label luk bapa du nanden du anakku kedi maka totokan kami kam selamat ning kami kibas perjabun be permen kel bengkilana maka cawir pagi ngasamatu kwa perjabun be kai pagi ni suradu bagai gelak dapat anakku kedi permen bengkilana kelenia maka lar pilih silar nova rikuras kalimbubu si pedemui kami sukut kinting mergana anak berondo malu di gendang
landek meki cara sende sada pengodak pengoleh noto kenwari mecile makam buah kopage buah kopage makam buah kopage Ipalu mi gendang landek meki cara sende sada pengodak pengoleh noto kenwari mecile makam buah kopage makam buah kopage payunge nindu daging atuhunge nindu daging maka Maria ketutung Maria nimpa kulesung maka linda pulung metunggung maka linda pulung metunggung maka linda pulung metunggung kalimbu bunduk jabatan atur gendam kalimbu bukannya datur ya bujur dari kampung Komando larangan ngadi kita ngatakan bujur man di bata karena ibas pengarak-ngarak nange maka pulung dengan kita jamburenda ijenda kalian bubu kami setepung bergana tangkas ngendandai kuakap idah handu melalang ngendadah kam kekurangan sini lakukan kami dai saja ngenca ela boy sengaja kami bagi dengang endah dakam kebeluhun kami makana kepudin pagi adilit ka pagi dakam kerja ajar-ajar rindu kami segelah kena kami pe erbeluhna kami ipegahagakan kam kali bubu kami Anjegena endah khususna manbandu setepu kinepen ijenda permen kuakap beli kasih pe dakam labo menda aku cak kuakap kilandu namentongan pelit tapi aku kuidahkan jajenda teku entah sehingga kata entah lang bandu kamlah tapi sekali nari pagi permen katakan nulah kerina adalah pagi dah kam tehdu ngatakan menmangku ras kita dalam nisa segala hana olakal ketepat sakal kami teku bage nya enda kata persingan ke saja ngentanca selanjutnya man pengantin kempu jadi endam kempu endam dari dahdu karena pengalonta anak baru kam gosah jadi anak baru karo mergane enda pengalonta dai pagi artina nah kam kai pagi dah kam kerja ibas jabu kalimbu bunte kam pagi pelebeken je maka nak kami arah pudindwe bagai iya ras-ras pagi kita menggau anda jenda kempu anda apa jabu setepu mergane anda pasti mungkin tinggal mengar selinang anda kita bibi induah bibi google senang kali manari menggau nya kuakap makana selamat ning kami manbandu manteki jabu simbaru lampaskan pengindatkan anak sedilaki anak sidiberu toto kami kuakap aku pe bagai mengencang herbelas bujur di taman di bata nggo pulung kita jambu renda kerinana mankam permen kami mia bagai pe arasana kami edi sangaplah kam jabukan bana bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Man silih kami, turangku kami, selamat kam pejabukan permen kami, ibas wari si sendah, toto ras pasu-pasu ngeda, kelahna lid kari kesehatan membanta kerina, bagem harapan kami pirtoto man bandu, man permen kami, jenda kami si tergelar anak baru menceri, jadi kami hendak kilandu, kami go merak-rak je, tanda-tanda indu kami. Adi jabu ginting mergana kalimbubu kami anak berundu. Jadi kata man bandu, ukur-ukur rindu, kupu diwari, ija pagi kami rekerja, entah bahkan nabi pagi lit kerja. Saling ertenah lah kita. Jadi bagaim kata bas kami nari si barem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si kelengi kami anak baru rekod anak baru minteri kami bibi bengkila turang silih kela bre jasa kena latih kena mulai erjine nari terus nangkih kumuduni terus rikut ndungi peradatan ibas zabu anak kami enggo dungi indu las la tampi lasu dan la tampi ludan anak guru kami kekelengan kami dalani indu guna ngep kalimbu bundu silenga beloh rukur kami labo ngasum balas sabi kila turang dibata simbalas sa ibas latih kena ngep kami simparlah rezeki ku jabu kena kesehatan mejuah-juah kita kerina ibas mengerjakan kena kila bibi turang empal lanai bolit kekurangan kap kami ngenda silalap lengah beloh rukur kami ngenda kari kurang mejadah sa usur kap kami lang pengkerjakan kena tidak ada yang tidak sempurna nina adilit kata bujur zadahan bujur dengang belaskan kami kila untuk bibi untuk silakukan kena ku kami kalimbu bundu kami pela bogeloh gedang berbelas sibar bagen menca kami beloh bila ada kesalahan kata atau perbuatan itu datangnya dari kami bila ada kebaikan itu datangnya dari Allah. Saya akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuras terus tepukan silar pilih nande kabupaten. Salami kari kerina turang dwe bapan dwe nande dan dwe kerina kampe kerina singompoi burus tepu bagai perasi babare setepu. Makanakin dan nanam nakalimbubu adinggo jumparas kena belum sirap rape gergeri kalimbubu kami
ente bumelan nanana kalimbubu si tepu merkana sirulo lakan beras tulut turang gula tuang lakaduna dikan pagi ukur du serbut kalimbubu kami tenakan kami karina kanak berundung rikut rasana guru menterindu ku tatap kai koluturang terida pulau-pulona pulau-pulau ku takenan nande bapa turang ingat kurang ngada-ngada kani bubu si tepu mergana karina makana malam kelate kami mama turang bapa nandang yedangku tiba sersada krina kariku kani bubu kami kam lagi yang ngatakan bujur tendu nandangnya anak berundung ya nandai kemerahan salamika anak berundung ya kam lebih kemerahan iya pekan sikang ngelanda kiturang deh kang rukaro entah bapandu si pejabu kenana oe si tepu mergana enak manak perundu ekap cukup kinting mergana pendau yang mulih ku selayang edakam radu-radu ngukurisa kita panggong na pelenga karya delit ka dengan kari waktu aturkan kami ka panggong anak berundu uga kamdu ngukur-ngukur isa sukut kinting mergana rasana kudunan rauh muliku selayang mabage karya dili tengah watu aturkan ya bage-bage gedang du anak guru karo mergana ras kali bubundu sukut air kita-kitakan sukut kinting rasana kudunan pelengan rauh ya mulih maka bage-bage pokap gendang du iya sirjabatan atur gendang sukut karo mergana rasana kudunan pertama-tama bujur sikatakan man di bata arkiteken ibas benawarienda pe tetap dengan kita banci pulung i jambur enda arkiteken ibas warisi sendah ndungi peradatan perjabun permen kami duana ijenda sentabi kami manbandu kalimbu kami turang eda permen ija ibas kepulungan kami ibas benwarienda pe mungkin labo kami nari pulung tapi ibas lebih nari seh pe bas pak senda idah ndundai pe terem kami anak berundu pulung maka ibas sepe te kami ibas kekurangan kami mungkin lah bagi surah-surandu ibahan kami kami enda ajar-ajar Hindu kami gelah ibas waris sirehna pe rengasuk naka kami gunandahi kendah Hindu janah ning kami man banta kerina sadandalanen senina impal bengkila bibi
wujur ibas penampat ibas saling kerja samanta ibas ndungi kerja dahin kalimbu bunta lah kita saling menyalahkan tape darami kekurangan tapi kita tetap setia tetap kita bekerja sama guna dalankan dahin si ampekan kalimbu bunta man bantah te kami makana toto kalimbu buenda tuhu-tuhu dalan man bantah selaku kita nak beru makana tetaplah kini irsadanta kerjasama anta si pupuk gelahna ibas kerja dahin kalimbu bunta pe banci terlaksana danah maharga pe kalimbu bunta jadi ibas senda bujur ning kami man banta kerina bagi pe man bandu kalimbu kami ibas totondo ibas toto kami pe tetap kita arsada arih gelahna ibas keluarga besar ginting mergana ras anak beruna tetap bersada ras terpuji pe gelar Tuhan endam ko kak sitik banci ku pesah man bandu bujur. Salam sejahtera man bandu kalimbubu meriah leluhur kami guna natap kam sada kebahagiaan man bandu impal kami terus muli jenda nggo permen kami res permen anak kami doana nggo jabukan bana mulai mudunari asa gundari ngordalan alumuhuli enda kerina karena terparaskan kata di bata asa gundari cuaca pe muhuli ndai ngorana teman kami sendalanan impal kami sada hari kami kerina entrem kami tapi bas kini tremenenda sebagian gonda muli ngayakkan dahin kar si deban jadi amin kia bege entah lagi akap nu tunggung sa ibas ngalokokan pendahin si dahinkan kami olah tama-tama ibas pusuh ndo enda melalandai entah kekurangan tentang pengembangan amak bagi pe pengelai ibas lakondu ultama kupusuh bagi mendengar ngenca kami ngasup ibas dahikan dahin enda maka ajari hindu kami kepurin wari kelibubu bagi makap kami maka selamat kam jabukan permen kami bagaimana kami sehat daging du tas turangku bagi khusus naman permen kami ras jabu kendap ana enda selamat kam menempuh hidup baru tutus tendu ibas dahi kendahin maka pagi kai si suradu dat lalu muhuli bagaimana akap kami bas kami anak berundu maka seberem kokap aku ngerana mujuah-juah bahagia selamat berbahagia kita semangat kita kerina bagaimana akap kami karena terem dengan kami teman kami sendalanan enda pekaji kami ngerana bagaimana kok akap bujur ya sitek ku katakan menkam kelimbubu kami si pejabukan ya sehat-sehat kam selamat-selamat kam pejabukan anak adinggo erjabu anak ya dah kam gelarna penggor jabu sitik ku katakan kai pagi sirontang bas jabu permain sajalah si katakan du jadi manbandu pe permen kami sitik ku katakan bandu permen adinggo kam erjabu lagu nggo tua-tua pagi bandu lanai kam anak perana encike ingat du pagi kai pantangan permain kai pantangan permain olah pagi bandu bagi kape permen kami bagi kang kai pagi pantangan was permen kami si dilaki ya tolong jaga-jaga endam merbansa ersada arih
Jadi adina sejagan pantangan lah pagi kam duana. Ya mudah-mudahan labo kecewa bas perjabundu. Enda kokap ning kami. Ya, ayo makana ada kam manbandu permen kami tuhulah pagi tutus tendu engkelengi perjabundu tutus katendu engkelengi dahindu kai pagi si ulih dun cari tutus atendu nusun ulih dun cari gelahkan apai pagi kalimbubu ras puang artenah olah pagi kam sekala siruh baling pagi kami anak urundu pe ya usahakan dulah duana kare adilah kel duana ya sekala lagi ya adilah sekala pe la jumpa les lagi ya endam bas kami nari anak beru ya aku sempat bagian sabloh ngasup ya isa nambahi saya Ya, tetap kita katakan bujur Tuhan. Bagi kata selina kami dai sepak senda tetap dengan berikan naman banta kesehatan ras waktu cuaca si mendukung. Si mati kami kalibu kami ijapan dan gur belas selina sembiak kami bagi pimpal kami karena turang do ibas japa karena kekurangan si bahan kami pe si bareng asup mencasi ngasup kami guna ngelakukan sa kalibu kami ibas wareda secara pribadi aku mengatakan sa meriah kelukur kami engkai maka meriah ni kami ibas wareda idah kami kam kerina sukut kam ginti mergana baik kam sis pemberian sepengalon sepribadi kerinana tampak pulung idah kami sekalenda jadi endam salah sada kebanggaan kami selaku anak berundu ma begini ta iya jadi senda adik kami kena anak berundu labuh menari menkesangsin kendu guna numpak kam kalibu kami berharap segelahna kam tetap bersada kerina kam sukut ginting mergana bagi si kata kami dai biak kam sepemeren sepribadi sepengalun kerinana endah harapan kami ninandai sinya sembiak andu karena perkolong-kolong dai si ngerana labo man kebiaran do delik mana-mana bah pesuh do nina guna ngerawi kami nina jadi kami labo ngerawa man bandu kami berharap segelahna ku hari-hari depan nape pagi banci lebih meningkat terus karena kenyersadan do kepulungan do kam kerina sukut ginting mergana ibas lakon-lakon siapai pe pagi kam karena kalibu kami ginting mergana endah kokap si banci pesah kami katakan dalam kata pendungi daipe ngomelit katakan sini sebiak kami karena ia nutup karena tanda kata tambahan ditambahin dulu pertama-tama lebih bujur sekatakan mantuan ibata arkiteken gewaringgo bun tapi bancinga kita pulung ijambur beretigan nenda jambur kalimbu buku karena aku beretarigan engkap ibas acara perjabun anak kami permen kami basi enda adikku bagi kendai cakap nusada persada kam anak buru kami ya meriah kap kami tapi nindu yang terem tuhu kami anak berundu nindu tapi enda cak kami pulung nindu memang ada anak buru kami gitu mergane 1/10 pe kami lengalit pulung je tapi tetap duka kami pe kali bubundue terem ngestuna kami gitu mergane tempat sendalanan tapi tetap ndu lengah 1/10 na pe kami tadi ngi barong enda jadi ibasya enda ya maklum saja ya kita harus lead maklum pas ngeluh enda bagai kepe ate jadi ngudah tuh kamar belas ya pertama kami do maaf nindu mungkin lihat kesalahan kelepakan kami
baik bas pendudurkan belo pingamakan namak bagai penanam nakan das kau nindo ade ning kami ningku pribadi lakap kami lid kekurangan beskam krina ngolaksanakan do mulai kita muduni ku parit bindu masa se aku pekujekang tutuhu latih kapndu seh asa gundari nakan pendai idah kami ya pedal ngalum huli ya Jile pencibal kendu kerina, pengidang kendu kerina. Menurut pandangan kami, labo endaku belen-belenkan bagai menurut pandangan kami sebab kita enda bagi rakut setelu katakan anak buru kami parangguam narindai sekali kita kalim bubu, sekali kita sukut, sekali kami dikata anak beru. Kami pe kalim bubu enda sekali pagi jadi anak buru kang kami. Mungkin kai singgo bandu ibas kerja tenda. Mungkin kami pagi tuh lo ngasuk PBG, BG miakap kami maka melala bujur kata kami bandu, anak buruh kami, terus anak buruh menteri kami, ya giakar kita nggo mulih bas jambur nenar ke rumah masing-masing, ya suh rumah sehat-sehat kita kerina, gelah pagi waris siruh, adil pagi kerja si bagenda, pancika silaksanakan lum huli. Ya jadi kuakap enda magendang kita sukut kangen dama, panggung kita sukut kangen dama. Maka si tateku ajarku man anak ta bagai peman seninanta. Ya jadi pertama lebih tujuan kami membantu senina kami si tergelar tersumuli ibas waris sendah anak ta ngodung karena kerja adatna ibas ela terlepas ye kerina penampat anak beru terus ku kalimbu buta terus ku puang kalimbu buta kerina daya muat peran masing-masing. Jadi basenda senina kami terus mulai ya basenda engko jadi utang seninaku sembuyakku utang teh utang labo de ngalo saja kita ngalo kita tading kena utang kaya enda ugapan daya anak berute melaksanakan kerjata selalu ratur ya maka sehasa gundari ngutang ta maka dir tenah kerja pagi anak berute japa pe pagi kerja olah lupa sidahi si palapalai pagi simpalta endam pertama lebih aku pesahkan man bandu jaga menanak kami Edi ya kam nak kurus premen kami waris sendah nggodung karena kerja peradatan bas kita adat karo bagai bebas agama kam nggodung ngonikahkan jadi melala kata ajar si breken kalimbu buta, puang kalimbu buta, bagai terus anak berutandai. Sie kerina kata tuhu kerina anakku, tuhu kerine. Tapi ada ningku sadan casi teng-teng. Langan ada sindai tuhu kerina, tapi sadan casi teng-teng nakku engkap kita lajar arah pengalaman. Pengalaman enda jasi buat, ada kita jabu pengalaman si buat engkap sinin perjabun orang tua ta. Pengalaman. Jenari kita sidat guapa orang tua ta tentu nggo 27 tahun umur domen aku berarti 27 tahun kamu nggo ras bapak harus nande tentu perjabun bapak harus nande nggo tahndu 27 tahun opai si muhuli opai silang jadi si muhuli kam due laksanakan du adik kap du perjabun bapak andu nande andu la muhuli entah dari segi ekonomi kesehatan perjabunna bagai olah nari ulang indu olah ulang indu dan meri ingan relajar seteng-tengkel memang tuh kerina katakan kali bubutan dai kerina baju si pakai kerina maka erkaca kita ku pengalaman perjabun orang tua ta aku pe nggo hampir 60 tahun aku ngeluh ras nande ku baca kerina adi nande begede ngajarkan anak teku lid kok lapar teng-teng na maka sila teng-teng kok bela bege ko ajarkan man permendu so je kita lajar teng-teng nakal jadi bagaimana ko anakku ras permen di anak kami ya selamat kam nggo berjabu ya nggo bandu sada rumah tangga simbaru kam gundarlan nenu anak elang nari tapi kam go manteki sada perjabun maka terbeluh kam melanggengkan perjabun dua permen kami supaya
kam cair metua bagi bapak andu bapak andu me walaupun sebulan nari me cair metua ya harus mama andu bagaimana enda me akap kami kami bapak andu ya mungkin tah lakap andu pas ya olah pakai andu adi pas kap andu pakai andu basi gelun bas perjabun andu ras permen kami tole pe kami ngatakan bujur membantu anak bro kami apa pe kamlan rendoba adi aku secara pribadi laku tangan-tangan cakap mapai kam anak beru si pemeren sembuya ini sembuya itu si kutah kam krina seri sada ibas mataku ibas syukurku sablah bo pendobahan pengenahendu kami bagi sada pengenahendu jadi bagi singgonggona pe dahin lalit lolo bandu jadi kami pe meriah kelukur kami jana kami tetap bertoto man Tuhan gelah krina kam anak bro kami apai belarndoba sehat menjuah-juah kam kari mulih jendanari sekrina sura-sura keriahan ukur tetap lid ibas jabundu skala bagai periku ras bre-bre kami krina jadi ibas mulihna kita kari endape lah kami lupar toto gelah dibata lah sinarohkan kita krina ibas perdalanan gelah sekakar kita ibas kuta ibas ngantas skalak-skalak sehat menjuah-juah dem keriahan ukur bujur mendawari bagai langit tanpa kire-kire mulik kuru makanak beru kam latih litan pasorar dilo sorar labu sorana turang lama kogo Nago bancing ngadi-ngadi kami pal kami keberan kami skut ginting tahika anak beruti pasuari rasmati rukur picet lareng ngadi-ngadi oh kana beru ginting mergana oh kana beru menteri kami ibas kini latihan dum labo kami balu kana beru mulihkan sa kini latihan due anak baru kami Toto kami nandangi Tuhan di batang maka berikan man bado rezeki si simpan oh kana beru ginting anak beru ginting silar pilih sekat-sekat kelkam karina turang bibi beru ginting ulah banggar-banggar
tambah rezeki ndu silih himpalku bangkilan oh babarekel kami turang bibi berkinting ada lagi mau nyanyi ayo muda bisa panaskan terus babari kami, silih kami talikat tendu dengan si rende-rende silih bal Sir jabatan atur kendangan aku kami atur